Legislatura 3D sa GB. maniskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang saindang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tuwang maray na hapon po gararay sa gabos ng mga parantabay kan 3D sa GB. Ngayon pong Biyernes at sa 22 kan Agosto 2025. Ini po sa inyong amigo sa Radyo Edwin Taralda po. Mag-iriba-iba naman kita sa gudyan alas 5 nin pagkahapon. Sa Laro Technical si June Napoles. Sa News Base si Pading Mar Dila. And of course, sa gabos ng mga parantabay ta. Welcome po digdi sa satuyang programa. Ibalong ha! So mga pag-aribat na dyan sa field, kung gusto nindo mag-shoot nin mga istorya, mananangot sa opening day kan Ibalong Festival, pwede man digdi sa programa ta. Ganing may paabot ta kanayon sa mga parantabay ta kung yain na dakol ki nag-aarantabay uyanin na magpasiring dyan sa Ibalong Park dyan sa Barangay Puro. Kaya sa mga pag-iriba ta dyan sa field, feel free kung mo yan nito magpaabot ng mga informasyon para ta mag-aning-aning maka-inganyar kita nin mga anong ngarang kayo ni mga muya magpasiring dyan urawang marerahay ang panahon. Ayan, nag-kooperar ang panahon. Bata at yan nabanggi, may opening concert si Teddy Rocksteady dyan sa Ibalong Park. Ayan, giling ko nakulunon ng mairiling ka na no. Ano yan tabi Tata John? Yun na yan ang sequence Diamond. O tata nakalinya na dyan. Anyway, mga tugang, isigararay, maray na hapon sa Gabos, sa mga lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast. Ang samuya pong pataratara. Yan. Sige daw, ilawag tamang gararay sa mga pag-aribet na dyan sa luwas. Nganing day mga putulan momentum. Nasa linya si Nicole Ala. Karen Kamen. Yes, thank you, Bobby. Direct Mar, payo ng ngunyan kang parada, madali na dikti sa may Ibalong Park. Dahil ang tayaw na dikti uminagi sa may parseng mga restobar, kan puro boulevard. Bali, kinamumugtagan ta, minalis ka sa natuya. So, kinamumugtagan ni na Mayor Isham Ismail, ni Congressman Alfredo Garcin Jr., asin si Councilor Alan Ranyola. Ngunyan, nakatindog naman kita dikti sa trido kan mga kapitanes sa syudad min Alicante na Mama Mirabal na nakayalo ug mahulo na sa parada yan kumandikin na tatanaw si EDP Glenn J. Barcelon. Pero habang approaching tabi ni Direct Boy duman sa Ibalong Park sa final destination ninda, igwa na si nagsisinyal na mga PSO, mga auto na i-clear ang agihan, pasiring duman sa Ibalong Park dahil lang tayo na yung indikasyon na aralin na ang parada.
ano talaga tabi, Direct Mar, habang approaching ini sa Ipalong Park, padakul ang mga spectators, ang mga tao na nag-aarapang, magkipong na palyukan tinampo, tapos sinda, nakaruluwasan talaga. Ngunyan, uni naman kita sa may parte ka na kinamumuktakan kan barangay 51 Buyuan, sa mga barangay ini na nagsarabay man sa parada, yan man kita digi sa Kari, yaon man kita digdi sa kinamumugtagan pa kan Civil Service Commission. So mga opisina tabi ni Direct Edwin na tikilimitaran kan City Government of Legazpi. Natatanaw ko na uro alawig na parada dahil lang taon ni nagtataray-tayan na sinda. Pero masasabi ko tabi Direct Edwin, arami na ini, diktatan siya ko, mga pirang lakaw sana, yaon na ini tuman sa may stage ka na Ipalong Park, tandaan na, yaon na sino sa final destination, mapuo naman na mga pirang minuto pa, na programa para digdi sa Ipalong opening parade. Karen, baka makakuha ka lamang dyan kay audience or kay Meron, maagaran ta kay message ta after parang taon na nagkaigwa kay Ibalong Festival, ngunya naman siya na nakabalik iyan. Reaction sa nakan mga meron dyan, ano masasabi ninda na perang taon na napundo yan, ngunya naman siya na ipigpadagos yan. So mga yaw sa gilid-gilid, reaction lamang kan mga tao dyan. Oh, nakakuha ka? Ayan, ta siyempre, nagkigwabaga lalo na kay itong inabot kita kan pandemic, ano? Ayan. And kan last year, daima nagkaigwa ka yan, may mga problema. Ayan. So, ngunya naman siya na nagkaigwa festival. Siya iba kayan, atat na talaga. Malay mo siya iba, first time na makailing naman kayo ni. Ayan. Balikan ta. Si Karen, go. Go ahead, Karen. Go ahead. Puputol-putol. Yes, uni. Direct Mar, salamat sa Diyos. Naka-alat naman kita kimagayon kayo na lokasyon. Kaya balan po ngunyan si Madam Marites Pasa. Sa inga ni Madam na opisina ika na? City College of Legazpi and Development Office. Ano sabi, pagmati mo ngunyan na nagkaibagayon sa parada? Excited, very much exhausted, and we're swimming for happiness. Yan, Direct Mar, Midbid ko yan si Tess. Barkada ko yan. Madam Tess, maray na hapon tapi. Oh, yes, Sir Edwin. Good afternoon. How does it feel na after perang taon na dai nagkaigwa ki Ibalong Festival, ngunya na taon naman siya na ipigpadagos? Ay, hindi. Last year, pinadagos din ito. Okay. Pero ito ang first year ni Mayor Hisham Ismail, and we're so happy. Okay. Okay. Garo grabe so practice mo, Tess, sa pagsayaw Actually, diyan. no practice at all. Walang practice. Sir Edwin, how are you? Okay. Okay, and this is GB, and congrats for joining the celebration of the Ibalong Festival 2025. Okay, salamat tabi, Thank you so Tess. much. Okay, salamat, Sir Edwin. Okay, sige po. Yes. Yeah, thank you tabi, Ma'am Marites. Yan ang magayon na reaction na nakuha niya to sa mga pinakamidbit sa City Government of Legazpi. Si Mama Tess Pasa. Karen, so mga halimbawa, mga aki-aki dyan, I suppose, igo dyan ki mga aki-aki na first time sindang maka-iling kaaya. Yan nga ni, bako pa yan sa tunay na presentation, bako? Yan, nagkahanap kita, Direct Mar, pero nangyayalo ng politik sa lokasyon, sa mga gurang-gurang na, sa mga senior citizen na, pero actually, so iba, nangyayalo na, nagdaraya na sa parada, considering na hindi na kaya, ay
Halimbawa, may mga nagka-relation na dyan ng mga characters, ano. Kaya, arin nga, ano nga ang papel kaya na dakulao na butakal? Bako? O si Tandayag ito, sinurong kalso, yan ang manatong. Yeah, si Oriol. Yaw dyan si Oriol. Si iba pang mga characters dyan. Bako? Guputol po. Guputol-putol. Atsana tabi Karen, ano? Medyo nagpuputol-putol ang signal mo. Okay? Sige, salamat tabi sa additional information. So, haros yauna. Aranina sa Ibalong Park. Arin ngayon Ibalong Park. Uy, ang mga dyan, so, kahit narumduman nindong aluyon matapos-tapos na food court dyan sa gilid. May building pa dyan ng binugtak. O, dyan po matapos ang opening parade. And dyan man magkakigwaki opening program later. At papatapusin mo na gayod sugabos ng mga participating contingents from different barangays and government offices bago magkaiguanin opening program. Yan. Okay. Sige. Bueno, dagdagan ta pa ng istorya ulit dyan sa luwas. Nasa linya ang sakuyang amigo, si Jimmy Nasalita. Jimmy boy! How long? Kumusta? Long time no hear, Emeritus. Ako, pero di ako nadadangog. Ano? Pero di ako napirbita ka na dadangog. Ikaw baganti Yan na. na. Ikaw baganti na ka. Pakusugunan panditi, ibalong ho. Ibalong ho. Ibalong ho, ang suraho di Pilipinas. Una ko ha. Ay, dito sa ibalong pa. Sa mga oras na niyaw na Rebong Ligas Pinya, matapos ni Balangiti. Ano tabi? Kasabay ako sa inota na porsyon. Kaining parada, may kinaraman sa ibalong parade 2025. Ano, nakantos na dyan so payo? Ayan na. Ha? Di nga sa pala si Mayor Isang Ismaili ni ayan, si Vice Mayor. Ayan, sila na pagtulo ang kapot na nila. Nasasyan lang ini Emeritus. Pagpabaraklay so butok, nasa itaas sa tulo. Mga 50 na katao kayo din mapagalo din Kasi pagwanin sa itong tulong persona, itong mga tulong ko sa nabakit nito, hali naman sa may pinya, sa may Sibang, Sentra Pride, Unity, Kalawig, Daraplos, yung mga pagkas, nagkakaraga, nakapatan sa ibabaw ang tuloy, kan mga butok na nakakamada, sabi dito, iwan ang serving states, naglalakaw, mga tawa nasa irarom. So, kunyan, nagparabana, yaw na dito, and nakatala ng Burtay nga lobo na pagkatapos gani, opening program kadikti sa Ibalong Park sa Dadgan, Legazpi. Tulabat ko tabi, Sir Jim. Magilid ako dito sa may dagat na ipin ka na dito. Maribukon. Si Sir, may nag-portray ka na tulong Ibalong epic heroes. Dahil ko pa nahiling, tanasay no akong parte. Dahil ko alam kung na may nagka-portray, guwadig Halimbawa si Mayor Ismael, ano so pig-portray niya? Ngayon si Hangyong, si Baltog, si Bantong.
dahil ko nahiling, dayaw nga niya ako sa inutan. Baka sa dyan, dahil ko manadangog na maipig-describe ko sa tayo mga pag-iriba mo. Most probably, dahil, kumparado kan mga hinot na mga panahon-taon na nagsisilibrar kan ni Balong Festival. Tanapundo bagay ni Tabi Emeritus. Iyo nga ni, iyo. Ngunyan, nahiling ko lang kaso bago si Tandayag. Ang tandayag so butakal. Tubutakal na nagparasongkal dyan sa Tondo, sa sitio Tondo sa Tagaytay. So mga Linsa. apay. Linsa. Linsa. Pero the rest, dari waraman. Yaw baga si Oriol. Karo. Dahil matari ko pa man, dahil pa may minabot tiket. An Oriol so alas. Babaeng alas. Duman sa likod garo. Ana, hiling ko digdi, uning nakatindog digding monumento sa inutan kan Sawangan Park. Hanjung Dayne, nakampang siya, pasiring man siya duman sa Bulkan Mayo nakatanaw. Okay. Nahiling mo yun nahiling mo na yun Iyo. may nakakaputan siya, nakakaputan niya. Anong nakakaputan? Dari may nakakaputan siya, sira gayo din na dahil man masyado gari ilado ng sira. Sa kaluyan kan panahon na, magkairelado yan. Oo, piginit ang figura naan. Uli na si Kwan, tandaya ko rin na si Upon ni Tabi Director Digdi sa local language niya to. Upon. Katakulo. Dalabaho na ang tingo. Mga 60 anyos na kayo nilad ka. Retired na yun Ano na yan? Matagas. Matagas na yan. Makulito na yan. Matagas. Nagahiro-hiro mapatan kwa niya. Pero tunay. Nagahiro-hiro man kwa niya. Yan na. Yan ang sitwasyon ng Tabi Emeritus sa inota sa pinakang payo, pinagayaw na, pahingalo na, uli na, sa ina daw ining upo na ina, digi, buyan kayo dinilig sa maawot. Sarong kalon kan, sarong kalon kan mabatag. Yan na, Tabi Emeritus sa tuyang dagdag na informasyon, halidiki, sa Ibalong Park, Jimmy Nasalita, din si Jimmy News. Sige, mabalos tabi, Jimmy. May arrestanto si Jomar. Bien, haliman dyan sa iyang area. Jomar, maraming hapon. Go ahead. Salamat, Direk, ang area ko kapuntukan. Paragal na. Paragal na so nag-para-raid. May water station digdi, so Legazpi City Water District nagbugtak. Naharapit ka parahao na. At bakong nagponsyo parada dyan sa may Peñaranda Street? Oo, pero pagkabutig di sa dahil sa sobrang init, pagkabutig di sa Kapuntukan Hills, di ba sa may Pagkurbada? Club? Oo. Naharapit na gabutig di sa kay Puan na mag-inom ka tubig dapat daisin da mapaha. Warakas na dahil na nagkasuling niya talagang tunay. Paruluay lang. Ngunit di sa Orinutan, medyo naghahalata din sa kurbada palaok sa Sawangan. Siguro nag-perform naman sa Inutan so saro na contingent kaya na pundo digde sa kurbada. Pero ang nakaati sa ngunyan, ang nag-aati sa tangod sa mga eskwelahan na ini, nag-aarati. Digde ngunyan no ni buhay pa ini. Oro Site High School nakasarayo pati although dahil sila pagka-costume kan sa Ibalong pero may mga choreography na perform sila digdi sa Inampo. Ini mga mga makutugumpang resistensya dahil naghahapit duman sa water station. Diretso lang sila sa pag-perform. Ang mga nakaagi ng karakter na pero rebulto baga so na inuto si Tandayat. So minunod dahil ko dito aram direct urang utang siya dakulao so ape baga ape. So okay. Oo, nadakulaon. Pigiling ko sa characters kang Ibalong. Dahil ko na matanda kung ano ito. Dakulaon na... Ako lingaw ko man nga ni.
Oo, big research ko. Anyway, yung pamasara na kaagi, I don't know kung may mga masunod pa, medyo napuputol man ang parade. Mhm. So, nagkurbada na ito sa sarang grupo. So, Orosite High School, nagkurbada na pasiring na sa Sawangan. Aha. Dahil pa nagdadangadang sumasunod, digdi sa may kurbada man na primero sa may Rotary Marker. So, yung matabi na rin okay, mga sige. sitwasyon, digdi sa Kapuntukan, Jomar Bian, DCG. Mabalos sabi, Jomar, sa mga dagdag na istorya. Mientras tanto, nasa linya man si Angel. Angel Mostasa. Go ahead. Yes, maray na pagkahapon na direct. Maray na pagkahapon po sa tuwing mga parantabay. Ang location ko yan po ako direct sa Uwangan, Barangay Dapdapa, Legazpi City, kung sa kuyang lokasyon. Nag-aaral ko po na sabi Sir Edwin na mag-aragidigdian mga manibaybang mga eskwelahan sa digdi sa distrito kana Legazpi District Office. Nagkaperang eskwelahan na direct nagkaapat na ganito na mapuro lang mga maestra direct ang mga nagsarabay digdi. Dahil ang taigo po baga kaya ni na pinag-isyong cancelasyon kan face-to-face classes. Apo. Kaya so baski ko ta na ready sa mga estudyante na magpartisipar digdi, nagdesisyon man an mga school head na dahil na pagpasabayon nila nga ibaga sutigaan para na raot kan panahon as in pagbagsak man ko kan orana. Kaya so effort at the same time so tagal kan mga kinapirang simana nagpa-practice. Nanghinayang grabe sa mga panghinayang kan mga estudyante pero ang rason man nga kan mga eskwelahan kan mga school heads ana pagsiguro man kan sa indang kaligtasan. Aniyaw ni Direk Edwin na nag-igupunin mga estudyante nagpartisipar ining Taysan Integrated Taysan Resettlement Integrated School. Kompleto digdian mga faculties, ignaw ni Direk itong mga karakter ka na Ibalong Festival, epikong Ibalong. And may mga nag-perform na digdi niya, baga digdi direct so may tumo na aki, lingaw ko sa pangaran garing kay ni. Mga puto ako direct kung sa epikong Ibalong, anong karakter ang pinaka-apig-aabangan niya? Sige daw. Anay, maray na hapon po ako po si Izo sa DCZB. Sa epikong Ibalong, si Saipon abangan ta po digdi o. Gabos? And ano an expectation mo niya na pagpoon po kan Ibalong Festival? Magayon. Magayon sabi Direk Edwin ang sa iyang pangimati. Today pa man datapos. And ang taro dumaligi man na po direct sa tigati separan itong sa mga bisita na ma-portray ka na tulong heroic ka na epikong Ibalong. And sa ngunyan direct, ang panahon din sa kuyang lokasyon na paborable ng marahay dahil ta malumlumo na direct. Dahil ang problema duman sa grabing init kasi bago po. And digdi sa trace sabi direct, sobra ini 50 ang mga estudyante na nagpapartisipa digdi. And naman nagaligdihan mga empleyado kan lokal na gobyerno ka Legazpi. Maray digdi sabi ko direct may mga nakantabay na mga water station, may mga medical team na nakantabay sa bagi maniyan kan itong so 911 dito digdi. And then sa City Health Office, may ako din mga personalized man kan Bureau of Fire Protection sa kaning mag-antabay. Angel, kaya may narumduman ako kan mga nakaagi na babae na nagportray sa kan Oriol. Sige an dila baga. Ay mo niyan direct malibong ang payo ka ito. Yan na itungon yan. Malibong nga ni direct ang payo ka ito. Tatabo nagbaba. Tapos nag-decision to school head na dahil nang wala magsabay dahil nga ni duman sa suspension. Kaya iyaw sa digdi direct, nag-audience na lang. Ay, midbid mo ito eh. Ay, umidbid dito, sabi nga ni, pero mas magayon ako duman, ano direct? Ano? Mas magayon ako duman. Chappy. Direct ko na ako pataba mo ako. Ay. Audience ito mo niyan direct niya, hindi nag-aantabay man. Bilang bilog mo na pagsuporta sa Kagbakong High School. Ay nagpapartisipa man hindi sa pagi naman yan kalsa ng mga faculty members. Sa so, yung direct maugmahon, makuloran, pagbubukas sa sinigran, pagbubukas ka ni Balong Festival 2025. Haligi po sa kuyang lokasyon ni Robo Salza ni Susu News.
Mapalasabi, Angel, sa update man. Mientras tanto, nasa linya ang sa kuyang idol, Idol James Bino. James, kamen. Ano idol? Idol ta ka baga? Nata James. Ayo, aram mo naman sa nabaga. Maray napon. Ay, kulabat ko tabi, Josh, kumusta ang bulos kan traffic dyan? Kumusta ang traffic management dyan? Dakol kinagarapot na mapasiriring dyan, sensin da pwede mag-agi. O pwede magparada kan sa mga bikulos. Itong mga tinampo direct na anluwas ko baga pasisiring dyan sa may sawangan and pasiring sa Boulevard. Aha. Dahil ka dyan basta-basta makalusot na may mga bantay. Mhm. Pero digdi sa kuyang lokasyon tabi direct Edwin. Aha. Sa may tangod ako kaining Development Bank of the Philippines. Sa DBP sa dyan sa may dinagaan? Dinagaan. Oo. Nakalapos na digdi sa pinakahuring contingent kan parada ngunyan na hapon. Last contingent na yan yaon dyan sa may imo, sa imo. Lakaagi na so tulong primohon ta. Mga Ayaw. guest artists na iyo ang maportray kan tulong heroic kan ibalong. So pigsabing mga guest artist, sinda ang maportray ka na tulong heroe. Roger to that. Uli sa Ana. mga pangaran nga ni, ma-search mo sa Facebook. Alimbawa, Joshua James Bino. Uli sa mga pangaran direct. Oo. Baka baga pag gusto mong bagmuni-muni, i-search mo lamang sa social media. Hindi man ako dyan, kayan? Mga dayan, mga Sa model, mga model man sa si Godfrey Nicolay Murillo. taga sa inyan. Mr. Fitness Supermodel World 2024 first runner-up. Taga sa inyan, Murillo baga, parte yan sa it's either Kamalig or Ginubatan. Ang sabi ni Councilor Alan, mga guest din from Manila. Bako may mga taga-digdi? Oo. Ah, Ang pangadua, si Jayden Fernandez, Mr. Grand Philippines Culture 2024. mhm. Buda Pantulo, si Mr. Dave Franco. Siya ang Manila Finest Hank Grand Winner 2023. Ang abiso tabi BP Henry sa ngunyan, ang sitwasyon digdi sa barangay Dinagaan, naglilibot na so mga nagkaperang personahes kan lokal na gobyerno para magpunpon kan mga nagkawaralat tabi directly na mga basura. Iyan. And bukas naman ang porsyon kan tinampong ini Mhm. para sa mga bihiklo. Kami nag-aaragin na nga na digding mga 4 wheels kuda motor. Mhm. Ang tinampong ini tabi Sir Edwin, halimbawa naglaog ka sa barangay Lapu-Lapu, Mhm. matiko ka sa tungod digdi sa may parte kan 7-Eleven, tapos sa pag-abanti mo, mawala ka naman digdi sa may Legazpi Textile Emporium. Mhm. Diretso na ini sa Piñaranda Street sa may tangod kan LCC hanggang duman sa may tangod kan simbahan ni San Rafael. Bukas na tabi yan Sir Edwin para sa mga bihikulo. So, normal traffic flow, bukas na palan. Taan pa sistema, basta nakalapos na so parada, so tinampo, bubuksan na tabi Sir Edwin. Pero sa mga agihan pa, ito ang nagwapanin bantay ng mga PNP buda PSO personnel Iyo. para siyempre masiguro man to kaligtasan kan mga partisipante sa parada ngunyan na pagkahapon. Okay, Kaya okay. dito sa kuyang area, barangay Dinagaan, balik normal, tabi na bulos kan trapiko, mantang sa mga tawong nasa gilid kan tinampong nagmimiron ka sa bago, padirit-dit ang naglalakaw, pasirig dyan sa Legazpi City Boulevard. Yan tabi, Gusto sabihin ko, ining so, digi na sa may boulevard, ano ang sistema dyan? Alam mo nga, pwede ka bawal pa digi maglaw sa may kapuntukan, sa may dap-dap baga? Day ka pa dyan makakadlaw tabi direct sagkod sa day yan tigagihan dyan pinakadulong contingent kan parada. So, most likely, kung muya ka magpasiring dyan, malaog ka duman sa, sa puro. Sa likod kang puro. Pwede. Then, mabiri ka, pasiring ka naman lagi sa boulevard. Pwedeng iyong mangyari or kung gusto mo man, alaton mo nang patapusin so parada, saka ka sumunod ta
sa lingkod direct, padali na ning makaantos dumaan. Ining medyo dulong parte na ka na parade, medyo marikas na pagrelakaw, going sa direksyon kan Legazpi Boulevard. Okay, sige. So, yun tabi, direct, ang pasistema kaya, basta yaong paso parada, so mga tirampo, demo na, sarado mo na para mintras, pero pag nalapuasan na, okay na ang sitwasyon. Sige. Okay, so yun tabi, Sir Edwin, ang nagdag na itong sitwasyon, light day sa parte ka na Barangay Dinagaan, Joshua Bino, DCGB. Mabalos sabi Joshua sa mga updates man, okay? So bukas na po ang tinampo dyan sa Legazpi, sa sentro. Itong sa mga normal traffic flow na mapasentro ka, pasirin ka sa may Peña Randa, okay na po yan. At nakalampas naman dyan sa lugar na yan, so last contingent. Pero ining supasiring sa Victory, iyan an day pa, kay puan pa iyan isarango na for the meantime, because day patapos so flow. Yeah? Okay. So pigiling ko digdi, aros reao naman nagsasayaw-sayaw na so iba-ibang opisina kan city government. Yan, okay. Sana magkooperar ang panahon taod-taod, lalo na dyan na Banggi, para sa ibalong concert kan Rocksteady. Diyan man po gigibuhon sa Ibalong Park. Iyo? Yan. Dahil pa man ito ngunyan so siguro so mga band members nasa puro parengalong una at yan pa man sinda. Inda deta isi kung anong oras sinda ma-perform dyan. Sana okay dahil ki pag-uran bata sabi kan pag-asa baga pag-araw nga kayo niyo mag-apon, okay ang panahon. Paghapon na, magdidiklom na sa Gudbangi, dyan man minabagrat. Sana da man lugod. Ade, at dipisil, baka magkauragas naman. Bata open baga dyan sa area iyan, maparos-paros, dipisil na. Okay? Sige. 38 minutos po makalampas ang alas 4 nin pagkahapon. Mabalik tabi kita. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos
Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon, Sirangan, Virac, Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Nagom and Inter-Barangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Socio-Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Uncelebrated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Okay mga tugang, diretso pagkatakan sa tuyang programa 3D sa GB ngunyan na pagkahapon na ini. So later pagpakatapos-tapos makaantos sa finish line ang mga contingents baka magpuo naman sa opening program. Ano? Ayan, papatapusin mo na gayod entero. At sabi ba ni Joshua, yaon na palalaog na sa victory. O, pag nakalampas ka dyan sa victory sa Kapuntukan Hill, pag birik mo kayan sa Wangan Park na, Aranina. Aranina dyan sa Ibalong Park. So, later, siguro mga alas 5 kayod, baka magpakatapos naman. Mas garo maraoton man na day na alaton so grupo. Yao naman siya na arani naman siya na. Di alato na. Aning sarabay-sabay naman. Buda, nagpaka-paingalo naman sa mga nagka-aeronaut. Okay, so abang-abangan tabi nindo yan. An opening program kaya na Ibalong Festival. Okay? Balakan ta si Karen. Karen, go! Yes, Direct Edwin. Doon mga nagayot malas pa sa 15, ang mga opisinang natataong na dito sa may Ibalong Park. Dahil nahalo yan sa sarong Milomo, tigtatawan kapag naman opisina ka na City Government of Legazpi na magpaili ka na Ibalong Dance. Kaya ang nangyayari, napatendente sa mga nasaw dyan,
talagang minabarayli mananggan. Pag minaoy sa may inakainutan, sa may printera mismo, kag na-stage. Pero sa pagbarayli kayo may mga nanunutaran ako mga patient transport vehicle na nakaantabay sa kada opisina. Dahilan sabi ka napaulay ko duman na sa room driver, iningayaan instruction sa muya kan Legazpi City RMO na antabayan iyan maski sa mga participantes kada iyan talaga maiwasan na may madidismayo dikit sa Grand Parade ni na Ibalong Festival. Ngunyan padatos pa na pag-usad ka na parada, di ko pa naiilig sa mga competitors na masarabay sa distance competition. Kung ko sa minimal na opisina, yaon pa sa adikti sa tagot ko, na City Agriculture Office, dahil ako share ko po na pampirainin sa Inyakan Parada. Pero di pa nga talaga actually directed ko, malagpas ini sa 15 opisina. By 60 baga, kung sinabi mga participantes, kaiba na sa mga opisina, na yaraon dikti sa Parada Festival. Ayan mo na tabi directed ko, na istorya dito at usad ka parada sa Ibalong Festival opening parade kanan aga dito sa Diliman. Wapalo sabi, Karen, mientras tanto si Jomar menabalik. Jomar, kamen. Go ahead, tabi Jomar. Go ahead. Yan, may mga okay, tabi, direct, ano yung ginara ko rin sa may Kapundukan Hills. Nagagini sa sarong karakter. Ano? May tulong ni Mot na sarong mata. Si Buring. Anong aran? Buring. Buring kantada? Yan. Yun ang ganyan. Tuluan ngimot, saruan mata. Saro baga sa mga monster. Monster yan si Buring kantada. Roger, yung uminagidigdi. And kasunod sa inda, ang nagkapirang grupo, dangan ining sa pinakadakon na contingent na grupo sa Southern Luzon Technological College. Mga estudyante. Kulpeo nun nini, labao nun. Pagka-jogging pants lang sindabaga, na sublo, so uniform na hindi, saka t-shirt na puti. Pero may mga putong sa payubaga. May mga putong headdress. Roger na talawig, labao nun sila, may choreography, nagsasarayaw habang nagdagi. Then suminunod na sa sainda, ininang DNR, City Prosecutor's Office, mga opisina na ini, Salvation Farmers Development Cooperative, sarbit mo sa ng mga contingent ini, na nagsarabay siguro, mga nakamaksimum kada sa ko ini 20 kadaklan mga 10 na sana. So negosyo, so Abenson, ayan sa pagkakado kan Abenson. Yaw si Ricky? Ay daw, tanakong sa daw si Ricky. Pero day keriba. Day keriba? Day ko nahilig si Ricky. Alangan magkaya bayaan niya so ano sa tindahan. Sa tindahan. Buda ba ko magaro ano ini I don't know kung tada ko lumagang anong Abenson ang takulo na mga branches dahil ko aram mga outlet dahil ko aram kung sukiriki ining grupo pero dahil man si Ricky digdi. Okay. Ando na kung nagkuro sa mga empleyado sa kada outlet. Pwede. Sa picture ako. Hindi man pwede bayan kan manager. So, ito, baka may binta baga. Sigurado mabinta. Nina si Serpentina. Nina sa tangod ko. So, babaying halas. Si Oriol? Oriol. Nina. Gold ang buhok. Gold ang irarom na partikan lawas. Nagparibland pala na? Riband. Nagpariban siya. Yugon mo an. Gold. Iba na talaga ngunyan ang generation, yugon mo gold na subuhok ni Oriol. Nakatipon man kayo din ni Kanso ang paipit. So, yan, si Oriol na ini din na nakasunod sa iya sa mga uniform personnel na manlain-lain ini haralo-halo
bako man ini platoon, yung sarong platoon. Mhm. Di ba ang platoon so tulong squad? Yan, iyo. Yan, yan. Bureau for Protection, Philippine Navy, Coast Guard yata yung saro. Kami jora yung pade ko nagkan. So yun na nagsurunod si Curiol. And dahil ko na natanong kung ano pa naman sa kurbada. Mhm. Nasa kurbada na. Yeah. So yan sitwasyon digdi sa may Kapuntukan Hill, sabi. Bako naman tabi Jomar, mainiton dyan sa lugar na yan. Ano, malumlum na? Luminom-lum na. Actually, kasubago, pag ginigdi, malumlum siya. Mhm. Kaya lang, siguro natahuban lang kang dampog so kaldaw. Aha. Umininit. Iyo. Niya naman malumlum na. Dahil ko aram kun so taklob na ini kang hills, kang bulod, o Aha. baka sa dampog naman sana. Ah. Dahil ko sigurado pa. Okay, Sa okay. Sa likodan kong ini. Pero malumlum na. Malimpoy ng maray. Dahil man kidampog? Lugaran. Patulo dampok man, pero ano ni, baka man so dampok na iuran. Ay, okay. Manipis pa siya na gayod? Ano man lang ini, so mga dampok na sa mayaman. Okay. So, ang nakasunod naman sa Bureau for Protection, sumubil kang BJMP. Mhm. Ayan. Legazpi City, baka BJMP ito ang color gray. Dahil Mhm. panabas sa ano. Legazpi City Jail. Ayan. Okay. Then, may nakasunod pang sarong grupo. So BJMP, so grupo ng BJMP, nagpaka-costume ini, gaman sa indang Oriol, sa grupo nila, may mga warrior, sa mga sa tribo baga, Mhm. mga native, and deko na natanaw sa likod. Mhm. Ayan, tabi dira kan sitwasyon dito sa Kapuntukan ni Jomar Bian BCG. Mapalo sabi, Jomar, sa mga dagdag na istorya, hali dyan sa may Kapuntukan Hill, sa Kurbada. Yan, okay. At yan pala, baka after kan concert or before kan concert, igwa po kay fireworks display. Yan. Magiyon ini. Diyan naman ini sa Ibalong Park. Baka after kan opening program, madurdiklum na yan, bago mag-concert gayod, baka iyon na yan, so fireworks display. Ayan, magayunon iyan. Yan, pasitay rin ka mo dyan sa park, sa Boulevard. Magayon tabi pag iling-ilingon iyan. Yan. Okay, sige. So, anytime mapuo na ang opening program dyan sa Ibalong Park, yan, haros sobra naman sa kabanga kan mga delegation ang nagpakaantos na yan gayod nagpuro para ingalo na and maabang na lang sa pagpuon kan opening program. Wala kitang nakakaputan na programa digdi. Dumaan na sa nagayod. Kung ano ang mga sigurado may mga inspirational messages na itatao. Idol Joshua, nag-abot so bisita. Anadangog ko, ano yan, maabot tigi si SILG Secretary, SILG Junbic. Uminabot? Dahil? Ano? Dahil ko na sabutan. Sabi, may naila kong tarpulin dyan sa City Hall. Garo guest si DILG Secretary Junbic Rimulya. Diyan na banggi pa? Si Senador Bam. No idea. Okay. Nadagog ko man iyan na sabi, iyan, surprise gayon niya na hapon, iyo gayon ang lulunada ni Secretary Junbic Rimulya. Iyan. Hindi man si Rimulya digdi adi. Kaya mga nakaagi, ali pa siya na digdi.
Yan. So, pagtapos ka na Natural Disaster Consciousness Month, July 30 ko dito. Ngunyan, digay naman sa ibalong. Ayos man na di. And I just don't know kung confirm na si Senador Bam imbitado man. Yan, madarig di iyan kung bagaman after the event, after guesting sa event, ego ayan kay mga gigribuhon na pagtiripon or event man. Maybe sa aga, halimbawa, alangan man na madigdi nga si Secretary Remulla, iyon ang tuyo, pwede man siya bagang makipag-uron sa mga local chief executives. Tapos kung anong event ka na DILG, pwede man niyang kauronon sa mga, anong ngaran kayo ni, sa mga sakop ninda, ang PNP, Bureau of Jail, Bureau of Fire, sakop iyan ka na DILG. Inda, dahil masyerto kung ano ang mga activities kung umabot digdi si Secretary Remulla. Iyo ansaro sa mga guest digdi sa opening kan Ibalong Festival. So, later pa gayod, baka atyan pa maka abot digdi o so ngunya na hapon na flight. So, baka so alas 4 na flight. So, most likely, mga past 5, yao na ito digdi. Iyo. Okay, so abang-abangan na lang tabi nindo kung ano ang mga events pa. At anong ngaran kayo ni, yan natawan naman kay pagkakataon na ipagpadagos ining Ibalong Festival. Sabi nga ni kasubago ni Regional Director Herbie Aguas, na-interview ta, dakulaon ang na potential kaining mga festival, not only Ibalong, no di sa iba pa mga festival sa iba-ibang parte kan Kabikolan because ini mga crowd drawer or mga economic driver o economy driver because sa paagi ka ni mga festival nakaka-enganyar kita kay mga turista na magdigdi. Experience sa kaini. And with that, dakol ang natatabangan. So, ekonomiya kan sarong lugar napapakusog. Because, siyempre, nagtataririk digdi sa kwarta kaining mga turista, mga bisita ta. Sa hotel accommodation, sa mga restaurants, mga souvenir shops, sa transportasyon, igwa. And of course, sa LGU, magkakaigwaman kay dagdag na revenue. Yan. Sa mga tao, magkakaigwaman nin sabi yung tanang halipot o paramientras na hanap buhat. At least, nakakatabang lamang. Halimbawa sa duwang simana kaining Ibalong Festival, sa mga saraday na paratsinda kimani, tubig, chichiria, etc., nabibintahan man sinda. Yan, dit na suro sakripisyo, mga paralugaw, para tinda ki quick. Iyan ang mga palamig na yan. Nabibintahan man sinda, dadagdagan lamang ang sendang income. Bako? So, dakulang tabang bagatabi yan. So, ini ang kagayunan kayan. Pag-araw kaya na may mga festival, may mga okasyon. Kaya, sabi nga na kaya, duro-diretso sana. At ang turismo talaga, iyo ang saro sa mga kaipuan tawan in priority kan LGU. Turismo. Dakulaan na maitatabang kani sa mga tao. Empleo sa ekonomiya, etc. Dapat
suportaran kan LGU ang araw kaning mga festival na ni. Okay? Sige. Bueno, mga tugang, para mentas na kita gararay mamaaram digdi sa programang ini, 3D sa GB, atong sendo sa karambot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Salamat po, Kansano Pagantabay, salamat po sa tropa na yaon dyan sa coverage sa Ibalong Festival 2025. Mabalos po, sendo ka boss. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentahan.